Ҫума хӗретрӗ, хул-ҫурӑма вӑй кӗртрӗ. Ай улми, сад улми, садри сарӑ панулми. Кӗркунне айккинчен пӑхакан хӗвелӗн ӑшши вӑйсӑр. Ҫапах унӑн пайӑркисем ҫутӑ та хаваслӑ. Аван-и, хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ сирӗн чунӑра ӑшӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Ҫӗр ҫинче чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, пире пурнӑҫ парнеленӗ аннемӗре, ҫепӗҫ те маттур, пултаруллӑ кукамая, асаннене, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Надежда Зиновьевна Хушкинӑна 55 ҫулхи юбилейпе чи ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл 1965 ҫулхи авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1984 ҫулта Надежда Зиновьевна Николай Петровичпа мӑшӑрланнӑ. Килӗшӳллӗ пурнӑҫ сукмакӗпе куҫран куҫ пӑхса, алла-аллӑн утса вӗсем ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Иккӗшне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Кирек хӑҫан та пӗр-пӗрне пулӑшса пырса, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарса, яланах ӑнланма тӑрӑшса, тӑвансемпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Уяв хуҫи Надежда Зиновьевна мӗн ҫамрӑкран шкулта чунне парса ӗҫлет. Тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ пулсан та чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ тата шкулти организатор пулса тӑрӑшать. Ӑна вӗренекенсем ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшсемпе ӗҫтешӗсем те хисеплеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Тӑрӑшулӑхӗпе тавра курӑмне кура тӗрлӗ хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ вӑл. Ял-йышра та сумлӑ Надежда Зиновьевна. Пултаруллӑ ҫын пур ӗҫре те маттур тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ. Ватӑ-вӗтӗпе пӗр чӗлхе тупма та, кирлӗ чухне вырӑнлӑ сӗнӳ-канаш пама та пултарать. Инкеке лекнӗ ҫынна пулӑшма хатӗр. Уявсенче, кану кунӗсенче анне ҫепӗҫ те ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑран кил-ҫурт тӑвансемпе яланах тулли. Анне кил-ҫурта илем кӳме те, пахчара ырми-канми вӑй хума та, чечексемпе аппаланма та юратать. Выльӑх-чӗрлӗх усрама та, ал ӗҫӗпе аппаланма та вӑхӑт та, кӑмӑл та тупать. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе савӑнтарать. Юрлама-ташлама та ӑста. Ҫак самантпа усӑ курса эпир хӗвел пек ӑш-пиллӗ аннемӗре ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр. Пире ывӑлупа хӗрне ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынна савӑнӑҫ кӳме, ӗҫе юратма вӗрентнӗшӗн тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗн ӑшӑ кӑмӑл ҫӑлкуҫӗ, ӑс-тӑн вӑй-хӑват параканӗ, юратӑвӑн сӳнми хӗлхемӗ. Эсӗ пурри пирӗн пуянлӑх, савӑнӑҫ. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, виҫесӗр юрататпӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хӑват патӑр сана. Пурнӑҫ ҫулӗ тип-тикӗс те ҫап-ҫутӑ, сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Пур ырлӑха сунса, юратса хӗрӗпе кӗрӗвӳ, ывӑлупа кӗнӳ, мӑнукусем, ҫывӑх тӑванусем. Мӑшӑру. Тӑри-ши эс, чӗкеҫ-ши эс, пӑрчкан-ши эс, анне? Ҫут сывлӑма кайӑкӗ пекех ӗҫчен-ҫке эс, анне. Тӑри те эс, чӗкеҫ те эс, пӑрчкан та эс, анне. Ҫӳле вӗҫме патвар ҫунат хушакан эс, анне. Улма-ши эс, ҫырла-ши эс, аннемӗр ҫем, анне. Пыл евӗр сиплекен ялан сан сӑмаху, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми, анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми, анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн. Ҫут ҫӑлтӑр-ши е уйӑх-ши, хӗвел-ши эс, анне? Инҫе чухне те сан сӑну умрах ҫӳрет, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Шурӑ акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа сывлӑх сунатпӑр пурне те ытарайми те хаклӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Ҫак самантра Раиса Николаевна Алексеевӑна саламласа шӑрҫаланӑ ҫырӑва кӑмӑлтан вулатӑп. Пирӗн ылтӑн пек хаклӑ та ӑшпиллӗ, ырӑ кӑмӑллӑ Раиса Николаевна Алексеева Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Выҫли ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Туслӑ ҫемьере виҫҫӗмӗш ача пулнӑ. Каярах хӑй те мӑшӑрӗпе ҫирӗп те телейлӗ ҫемье чӑмӑртаса телей тупсӑмне уҫнӑ. Эпир сана хаклӑскерӗм, чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем ҫеҫ калатпӑр. Питӗ хытӑ юратнине пӗлтеретпӗр. Николай мӑшӑрне хӑй шӑпине алран вӗҫертменшӗн тав тӑватпӑр. Вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Туслӑ та ҫирӗп ҫемьере Дмитрий ывӑлне ӳстерсе ура ҫине тӑратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларма ӗмӗтленеҫҫӗ. Дмитрий ашшӗпе амӑшӗшӗн ҫутӑ шанчӑк тата тӗрек. Раиса Николаевнӑн кӑмӑлӗ ҫав тери ырӑ, чӗри пысӑк. Ахальтен мар вӑл пӗчӗкренпех пурнӑҫне сывлӑха сыхлас ӗҫпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленмен ӗнтӗ. Нумай ҫул аслӑ медицина сестри пулса тӑрӑшать. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пур енӗпе пулӑшать. Эмелпе ҫеҫ мар, сӑмахпа та сыватма пӗлет. Пурнӑҫра темӗн те пулать. Пире пулӑшу кирлӗ самантра Раиса Николаевна та, унӑн ҫемйи те пире тӗреклентерчӗҫ. Ҫакӑншӑн тавах вӗсене. Юратнӑ Раиса Николаевна, эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, эсӗ килӗшши. Эсӗ пире пурнӑҫ ҫине йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват паратӑн. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул. Нихӑҫан та чун илемлӗхӗпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Яланхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сӗнетпӗр. Сана юратса салам яракансем Яковлевсем, Габдулхаевсем, Казаковсем, Севастьяновсем, Куклевсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвел, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗм кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӗ-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӗ-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗ сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр. Хамӑрӑн юратнӑран та юратнӑ, хисеплӗрен те хисеплӗ, чи хаклӑ ҫыннӑмӑра Елена Ивановна Андреевӑна 90 ҫулхи сумлӑ та чыслӑ юбилейпе саламласшӑн. Елена Ивановна ӑшӑ кӑмӑл анне, юратнӑ асанне ӑшпиллӗ кукамай, тарават хуняма, инке, аппа тата ялти чи хисеплӗ те сумлӑ ҫын. Вӑл 1930 ҫулхи авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ӳссе ҫитсе хӗр шутне кӗрсен пӗр ялти Илья Васильевич Андреевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Туслӑ ҫемьере пилӗк ывӑлпа виҫӗ хӗр кун ҫути курнӑ. Икӗ кӗҫӗн хӗрӗ вара йӗкӗреш. Ҫемье телейпе савӑнса пурӑнмалли вӑхӑтра Андреевсен кил-ҫуртне пысӑк инкек пырса ҫитет. Ҫемье пуҫӗ Илья Васильевич вӑрман касма кайсан сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлать. Елена Ивановна сакӑр ачипе тата ватӑ хуняшшӗпе хунямӑшӗпе тӑрса юлать. Пурнӑҫӗ аннемӗрӗн терт-нушаллӑ пулнӑ. Виҫӗ ҫул каялла Михаил ывӑлӗ те ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Суран ӗмӗрне те тӳрленмесен те анне ӗмӗр тӑршшӗпех кӑмӑл-сипетне упраса пурӑнать. Ӑс-тӑнӗ те ҫирӗп унӑн. Ялти ҫуртра пӗчченех пурӑнать пулин те кил-тӗрӗшне тытса пырать. 90 ҫула ҫитнӗ Елена Ивановна ялти хуҫалӑхра пӗр кун сиктермесӗр ӗҫе ҫӳресе, ҫӗрне-кунне пӑхмасӑр тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫри хастарлӑхшӑн хисеп паллисемпе медальсене тивӗҫнӗ. Хаклӑ та ытарайми ҫыннӑмӑр, аннеҫӗм, сан умри парӑма эпир темӗнле тӑрӑшсан та татса пӗтереймӗпӗр. Турӑ упратӑр сана, эсӗ пурри телей. Эсӗ ҫумра чухне те хӗвел те ӑшӑрах пек. Юбилейпе саламласа тулли телей те канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне нумай ҫул упраса пурӑнмалла пултӑр. Ачусемпе мӑнукусен, кӗҫӗн мӑнукусен пархатарӗпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Ӑшӑ салампа тӑватӑ ывӑлӗ, пилӗк кинӗ, пӗр кӗрӗвӗ, 14 мӑнукӗ, 15 кӗҫӗн мӑнукӗ. Авӑн уйӑхӗнчех ҫуралнӑ кунӗсене Петр Ильич ывӑлӗ, Андрей мӑнукӗ, Игорь кӗҫӗн мӑнукӗ паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене те кӑмӑлтан саламласа ҫирӗп сывлӑхпа хастарлӑх, ҫутӑ кун-ҫул сунатпӑр, илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Ҫул убрать. районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Елизавета Николаевна Лебедевӑна 80 ҫулхи юбилейпе чӗрере чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл 1940 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Елизавета Николаевна икӗ ҫулта чухне ашшӗне вӑрҫа илсе кайнӑ. Амӑшӗпе хӗрӗн темӗнле нуша та курма тивнӗ. Ҫапах та вӗсем пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хал ҫитернӗ-ҫитернех. Хаклӑ юбиляр нумай ҫул Ленин ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Уншӑн ӑна пӗрре мар хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Сӑн ӳкерчӗкне хисеп хӑми ҫине вырнаҫтарнӑ. Ҫулӗсене пӑхмасӑрах анне паян та кил-тӗрӗшри ӗҫсене пурнӑҫлать. Пире те ачисене сӗнӳ-канашпа пулӑшса пырать. Петр Никитич мӑшӑрӗпе икӗ хӗрпе икӗ ывӑлне пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Шел те, атте 2006 ҫулта чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Анне халӗ кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пӗрле килӗштерсе пурӑнать. Ӑна сакӑр мӑнукӗпе вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, пуянӑма, хунямана, асаннене, кукамая, ҫывӑх тӑвана Елизавета Николаевна Лебедевӑна хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ те сумлӑ ватлӑх сунатпӑр. Яланах чуну ҫамрӑк, чӗрӳ ҫирӗп пултӑр. Авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Денис мӑнукӗ те 30 ҫул тутарать. Вӑл Комсомольски районӗнче пушар асӑрхавӗн уйрӑмӗнче инспекторта тӑрӑшать. Эпир ӑна та ҫирӗп сывлӑх, телей, килӗшӳпе юрату ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫак самантпа усӑ курса ҫитес кунсенче ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑвакан ҫывӑх тӑвансене Елизавета Никитична Индубаевӑпа Софья Никитична Агеевӑна саламлатпӑр. Ӑшӑ салампа хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн Тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ йӑл кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ырӑ кун пултӑр Чӑваш наци телекуравӗ. Паян эпир аннене, кукамая, асаннене Августина Егоровна Алексеевӑна 90 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1930 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Кивӗ Пуянкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑхӗ вӑл вӑхӑтра ҫӑмӑл пулман. Шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ, ӗҫлеме те пайтах тивнӗ. 1955 ҫулта Степан Кузьмич Алексеевпа мӑшӑрланса тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайни чылай ҫул ҫитрӗ. Халӗ Августина Егоровна ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Кинӗ ӑна питӗ лайӑх пӑхать. Анне лара-тӑра пӗлмен ҫын, уҫӑ чун-чӗреллӗ. Хур-кӑвакал, чӑх-чӗп пӑхма питӗ юратать. Пирӗн анне мӑнуксемпе пуян. Унӑн 12 мӑнук тата ултӑ кӗҫӗн мӑнук. Колхозра нумай ҫул вӑй парса ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫлӗ пулнӑ. Тата тыл ветеранӗ пулнӑ май аннене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӗвӗн юбилей медалӗ виҫҫӗ. Чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Есен ан ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юраман парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Сана курас килсе, купӑса илсе, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Анне, унӑн сасси те, кӑкӑр таппинчен пӗрӗнсе тухакан сывлӑшӗ те, хӑй те, ирте-каҫ ачисемшӗн хыпӑнакан-ҫунакан аллисем те, йӑлтӑр-йӑлтӑр сӑн-пичӗ те ерипен шаккаса шӑвакан кашни сехетӗн тапхӑрӗнче пирӗн куҫран кайми илемлӗх. Ӑҫта кӑна ан пӑх, пур ҫӗрте те анлӑ-анлӑ, ҫывӑх-ҫывӑх ӑшӑ туятпӑр эпир хамӑр тавра. Ку вӑл пирӗн аннен Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑнакан Валентина Григорьевна Николаеван ӑшши. Валентина Григорьевна 1965 ҫулхи авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Анат Тимӗрчкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. Анат Тимӗрчкасси шкулӗнче вӗреннӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех 32 ҫул Луч хуҫалӑх ферминче дояркӑра вӑй хунӑ. 32 ҫултан ултӑ ҫул ферма заведующийӗн дояркӑн ӗҫне те пурнӑҫланӑ. Аннемӗр хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне Юрий Александрович аттепе ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем килӗштерсе, ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларма ӗмӗтленнӗ. Аттепе анне 21 ҫул килӗштерсе пурӑнчӗҫ. Шел, атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Паянхи кун Петр Григорьевича та тав сӑмахӗ калас килет. Аннене тӗрек парса пынӑшӑн, шанчӑк кӳнӗшӗн тавах ӑна. Пилӗк ачинчен тӑватӑ тӗпренчӗкӗ мӑшӑрланнӑ. Кӗҫӗн ывӑлӗ Костя хальлӗхе вӗренет. 11 мӑнук ӳсни вӑй-хал кӳрет. Аннеҫӗм, эсӗ пире яланах хавхалантаратӑн, йывӑр вӑхӑтра пулӑшатӑн, ырӑ сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Ҫак хӗвеллӗ кун ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунса хӑвӑн ӑшӑ кулӑпа пире савӑнтарма ыйтатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр нумай ҫул пурӑн. Пурнӑҫӑн тути-масине мӗн ачаран туллин туйса ӳснӗ аннемӗр. Кун-ҫулӗ ҫӑмӑл килмен пулин те кӑмӑл-сипетне упраса пурӑннӑ, хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Аннеҫӗм, хаклӑ ҫыннӑм, санӑн хӗвеллӗ чӗрӳнтен чун ӑшшине хӑҫан та сӳнтер. Кӑмӑлу тулӑх хӗр пек ырӑпа пуянланса пытӑр. Яланхи пекех чунра юратупа килӗшӳ хуҫаланччӑр. Эсӗ ырӑ та кӑмӑллӑ, хастар та вашават пулнӑшӑн, пурне те пулӑшма тата ырӑ канаш пама пултарнӑшӑн мухтанатпӑр санпа. Чӗререн ырӑ сунса юрӑ саламӗпе савӑнтаратпӑр. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем, мана савнипе уйӑракансем. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсенче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Йывӑр вӑхӑтра алӑ пама хатӗр. Савӑнӑҫа та пӗрле пайлакан ҫын ҫумра пулсан пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тӗл пулакан тумхахсене ҫӗнтерме 100 хут ҫӑмӑлрах. Шӑпах ҫакӑн пек ҫын пирӗн ҫумра пурришӗн эпир Турра тав тӑватпӑр. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Александра Николаевна Павловӑна 80 ҫулхи юбилейпе кӑмӑлтан саламласшӑн. Вӑл 1940-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Аннемӗрӗн ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман, ашшӗ вӑрҫӑ хирӗнчен каялла таврӑнайман, амӑшӗ виҫӗ тӗпренчӗкӗпе тӑрса юлнӑ. Александра Николаевна мӗн пӗчӗкрен тӳрӗ чунлӑ пулнӑ, нимӗнле ӗҫрен те хӑраса тӑман. Шкул хыҫҫӑн тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хунӑ, колхозра та, сӗт-ҫу заводӗнче заведующи пулса тӑрӑшнӑ. 1964-мӗш ҫулта Аслӑ Шӑхаль ялӗн каччипе Николай Алексеевичпа пӗрлешсе ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем пӗр ывӑлне кун ҫути парнеленӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Александра Николаевна Шупашкарти Чӑвашкабель заводӗнче 34 ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Ӗҫри хастарлӑхпа тӑрӑшулӑхшӑн ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Патшалӑх наградисемпе те пӗрре мар чысланӑ аннене. Халӗ хаклӑ та хисеплӗ юбиляр ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Аннеҫӗм пуҫне усмасть, малалла ӑнтӑлать. Унӑн юратӑвӗ пурин валли те ҫитет. Малашне те шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пӗр-пӗрне упраса пурӑнмалла пултӑр пирӗн. Пурнӑҫ чечекне савӑнӑҫ куҫҫулӗпе шӑварса тӗреклентерме ӑнӑҫу енчен ҫил вӗртӗр. Ҫемьепе пӗр кайӑкӑн мӑшӑр ҫуначӗ пек ялан пӗрле пулса пурнӑҫ вӗҫне ҫитиччен алла-аллӑн тытӑнмалӑх тӳсӗмлӗх, ӑнлану сунатпӑр. Пархатарлӑх курмалла пултӑр. Пирӗн ҫывӑх та шанчӑклӑ, хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул тесе саламлаҫҫӗ ывӑлӗн ҫемйипе ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫавӑн пекех ҫак кунсенче аппӑшӗн хӗрӗн Олимпиада Николаевна та ҫуралнӑ кун. Ӑна та чун-чӗререн саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене ана тиҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан. Хисепе тивӗҫлӗ, вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас тӗл пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлама пултаратӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.